bello, queste cose sono più pinte. Oi, mi... però non è più livello. Non mi sarò così là, si credo. Viva il polso, mi tengo così. Se nyt sorkka tällä. Oi vitsi. Se oli pikkali vä. Traumaka pikkali. Vitsi, jälle me läksin jälle valele poole reist läksin. Türa, kui neist ei saa ju aru ka reist.
siis on hea, kui kõik reisime esimest. Praegu on nagu siis oli. Seal oli mingi räige kivistik. Siin taha tundus. Ei, seda otsa ära mina ei jää. Nüüd sa ei mäleta, mis siin otsa on. Ja laskmine. Kuna, see oli ka ikka sitab sirum. See on mingid muid variante nagu väga hea. Ma olin püsti kaamera ülemalt allaril. See oli ikka ilu, ilu tegelikult.
linn enne. Sai te? Täpselt see siin ma tõen nüüd kohvri need on. Jaa. Ma veel mõtlesin, kas ma võtlen ära randu. Ei, kõik on hästi.